1 Corinthians chapter 10, verse 13. Ami 13 to pori dibo. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. No temptation has seized you except what is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. 1 Corinthians chapter 10, verse 13 to ami porishe. Ami khan prithibi thaka tak tole temptation to ami khan laga jiban te thakibo koishe. Ami khan khushi paile bi, khushi napaile bi, ahibo dibo mon hoile bi, ahibo dibo mon nohoishe koile bi, tai ene ahibo ami khan laga jiban te. Aru etu temptation ami khan laga jiban te ahi thaka, etu Isor tu hoile ami khan jitibo napare, ami khan etu upor overcome kuribo napare laga temptation ekta bi ami khan jiban te ahibole nadibo koishe. Tai allowed nakuribo. Apni laga jiban te temptation ahi ase, matlab apni jitibo para laga ase, etu Isor kotha te koi ase. Isor para ketia bi ami khan pukhibo napare laga temptation loi kena ami khan laga jiban te ahibo nadibo koishe. Hoile bi, when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. Etu koishe. Ketia apni laga jiban te temptation ahibo, Isor tu apni jitibo paribole laga rasta bi provide kuri dibo koi ase. Ji hoile bi apni ekta rasta tu pabo, etu upor te jitibole laga, etu upor te khara kuribole laga, ji hoile bi apni logote rasta tu Isor tu provide kuri dibo, etu koi ase. Ami khan bishi manu para bhabona kure, temptation, trials, ami khan laga jiban te dukh, dikdar, kisum ahi jaise koile, etu ami na jitia laga, etu ami na paria laga temptation ami laga jiban te aise. Etu hua laga nohoi, etu paria laga nohoi, etu beyond moi laga capacity para upor te ase, etu ami paria laga nohoi. Ami pukhibo paria laga nohoi koi kena ami khan bhabona kuri jai. Hoile bi Isor tu ami khan pukhibo naparia laga ekta bi ami khan laga jiban te allow nakuribo koise. Etu nishina ketia apni laga jiban te dukh dikdar apni pukhibo naparia laga nishina ahibo, apni etu tu ami laga, ami para naparia laga ase koi kena apni bhabna kuribo, yad kuribi Isor laga kotha. 1 Corinthians chapter 10 verse 13 tu apni yad kuribi. Isor para etu temptation opor jitibo nimite ami ke rasta banai dise koise. Hallelujah. Ji hoile bi etu opor jitibole rasta ekta ase, apni etu rasta tu bisaribo lage. Temptation, dukh dikdar apni laga jiban te ahi thaka tu hi apni bhoi khai kena etu hi na bhabibo lage. Hoile bi Isor para rasta banai dise koise, rasta bi banai di kena ase koise. To tini hole etu temptation opor ami jitibole rasta tu kuntu ase, ki tu ase? Apni etu bisaribo lage. Hallelujah. Titia etu para olabo paria laga, khara kuribo paria laga, Isor tu hoile rasta banai na di thaka, rakhi thaka etu apni pai jabo. Isor laga kotha te etu koi ase. Etu karne ketia apni laga jiban te dukh dikdar log pai jabo, apni tate para polabole chesta nakuribi. Apni tate para polai jabo, hoile bi polai jaise koile hoi jabo na ki bhabibo. Hoile bi apni tate para polai jaise koile, etu laga dukh dikdar tu aro appear nakuribo, disappear hoi jabo, eneka nohoi. Tai eni thakibo. Hallelujah. Apni jiti loa nai etu para tai eni thakibo. Etu nimite apni kiman dur jai thakise koile bi, you will have to go back. You will have to come back and deal with it. Apni ji hoile bi wapas ahibo lagibo, aro etu logote aro bi, ji hoile bi etu logote aro bi khelibo lagibo ekdin. Etu nimite ketia apni laga jiban te apni dukh dikdar log pabo, giant face kuribo, polai na jabi. Alsi hoi kena, mon jinda hoi kena, chari kena give up nakuribi. Tai logote ji hoile bi jitibole apni chesta kuribi. Jiti lobi. Hallelujah. Etu upor te khara kuri lobi apni. Temptation ami khan koa time te, temptation tu kisam duita thake de. Temptation, trials ami khan laga jiban te aha homoi te na, duita duita kisim thake. Kunba laga temptation toh ami khan flee koise Bible te. Polai jabi koise. Kunba laga trials, temptation, apni laga dukh digdar kunba logoti, kunba tole apni polabo lagia laga temptation bi ase de. Tai logo bohi thakibo nalagia laga temptation ase. Kunba toh apni jiti lobole lagia laga temptation, dukh digdar ase apni laga jiban te. Etu janibo lage. Hoile bi ki nimite biswasi manu khan giri jai? Temptation, dukh digdar aha time te giri jai koile etu tarika tu najane nimite. Kon tu ola logot etu polai jabo lage, etu logot etu osor osor hi jai kena ami khan kheli thake. Kon tu ola logot etu ami khan kheli kena jiti lobo lage, etu kintu ami khan chari kena phat polai jabole mon hoi jai, avoid kuribole mon hoi jai, escape kuri jabole mon hoi jai. Etu nimite jiti lobo la dole na jiti kena ami khan larai nokori kena ami khan polai ja nimite aro tai khara kori kena hi rukhi thaki ase. Etu para ek din nohole ek din aro bi ji hole bi tai logot aro kheliboi lagibo. Hallelujah. Apni jiban toh age bari jabo nimite ji hole bi apni aro tai logote aro bi khelibo lagibo. Etu bar nakuri kena aro jabo napare laga din log pabo apni. Hoile bi polai jabole lagia laga temptation kunba ase. Ami khan 2 Timothy chapter 2 verse 22 tu pori saise koile, tate ki koi ase? Flee koise. Apni laga youthful desire pra polai jabi. Isor laga kotha te etu koise. Chokra ekjon, chokra ekjon to apni karne temptation hoise bole. Chokra ekjon to, chokra ekjon to apni etu logote pra osor bohi thakise bole, apni giribole ase, apni jani kena apni tai logot bohi na thakibo lage. Polai jabo lage. Apni polai ja na bole, apni jani kena, etu manu to ami nimite temptation ase, apni janise. Etu chokra to, etu chokri to moi nimite temptation ase, apni janise hoile bi tai logote bohi thakibo osor te. Tai logote kheli thakibo. Apni ji hoile bi giri jabo. Polai jabo lage laga temptation etu khan ami khan kunba thake. Etu nimite chokra ekjon to nohole bi chokra ekjon to apni nimite temptation ase. Etu apni jani ase, ami etu logot giri jabo apni jani ase. Hoile bi apni to tai laga osor te hi bohe, tai laga osor te hi jai. Satan khedabo aro tai laga osor te hi jabo. Satan bishi khedabo na. Hoile bi tai laga osor te hi bohibo. Tai laga osor te birabo. Apni ji hoile bi giri jabo. Satan kheda pra nohobo etu. Etu khedai dia laga nohoi, etu polai jabo laga ase. Hallelujah. Etu nimite Adam aro Eve giria bi tate pra eneka pra girise. Isor tu koise, etu laga, etu majo te thaka laga ghas te fruits chini kena nakhabo de. Etu khaile moribo koise, etu nakha laga ase koa tu hi. Khabole laga bishi sob tu khabi hoile bi, etu ekta ghas tu nakhabi koa la. Nakhabi koa la tu hi, hodai osor te jai kena sai thakise koise. Eve to. Nakhabi de koa la tu khabole mon, tu khai sabo mon. Khabole sob permit kuri dia, eman bhorta thaka tu nohoi kena. Nakhabi de koa la tu osor te jai kena hodai etu hi khushi pai kena sai thake, khabole mon hoi na sai thake. Sai sai thaki kena ekdin toh khai dise toh tai. Snake pra tai ke chokai di kena. Apni kon toh nakhabi koa na toh etu sai osor te thakibo, sai thakibo, apni ekdin ji hoile bi giri jabo. Kon toh thik nai, kon toh bhal nai, kon toh pap ase apni janile bi, kon toh nakha laga ase, nachua laga ase, nakora laga ase, koi na apni janile bi, etu logote hi hodai, etu logote hi apni mili kena thakibo, apni giri jabole hi ase. Hallelujah. Moto toh nakha laga ase, ami khan jane. Hoile bi kha manu laga osor te hi bohile na, kha manu laga osor te biraise koile apni khai jabo, ji hoile bi. Apni moto toh nakhabo lage, charibo lage bhabi ase hoile bi kha manu logote birabo. Satan khedai dibo, Mark 16:17 poribo, ekdom Satan ghor bi hilai hilai kena Satan khedai dibo na. Moto kha laga, nisa kura laga Satan kena ekdom khedai dise, fasting bi kurise, aru toh moto ghor te jai kena bohi thakibo na. Apni ji hoile bi giribole he ase. Polai jabo lage eneka nishina laga. Pan tamul tu nakhabo lage, talab tu nakhabo lage, apni jani ase hoile bi. Apni laga pocket te hodai tu hali kena rakhe. Pan dukan osor te hodai jai. Kha manu osor te hodai jai. Etu nimite apni najite. Etu khan logot polabo lage koise to. Hallelujah. Polai jabo lage tate pra. Hoilebi apni laga jiban te kotha kotha pra, kotha kotha pra apni eti student khan example koribo. School poria manu khan. Apni pra class 10 exam to bishi tan lagise. Class 10 laga lesson to apni bishi tan lagise. Etu nimite apni poribole mon na hoise, school jabole bi mon na hoise. Class attend koribole mon na hoise. Etu nimite apni polai jabo, etu alchi ase na. Jai kena teacher khan laga gali khabole mon nai, manu khan osor te sorom khabole mon nai. Etu nakhomai kena, etu poribole mon nai, ami naporibo, ami polai jabo tate pra na, tate pra apni escape kori lobole mon hoi kena. Tate pra apni polai jaise. To apni polai jaise, thik ase. Etia olop din nimite apni aram pabo na. Kun laga gali bi nakhabo, apni dukh pai kena school te bi najabo, sorom bi napabo. Aru kun apni din rat study bi nakoribo, apni aram paise ekbar nimite. Hoile bi, apni jai thaka time te, apni laga jiban to jai thaka time te, ek din apni aru bi nohobo, ami laga jiban to, ami class 10 to pass nakorile, kinaka college jabo ami nohobo to. Manu khan nishina ami bi college jabole mon ase. Manu khan nishina ami bi lekha pora manu ekta hobo mon ase to. Manu khan nishina ami bi dangor leader hobole mon ase to. Jania manu hobole mon ase to. Koi kena apni ek din aru bi yad ahibo. Kam lagi jabo. Etu time te tini hole apni age jabo mon ase koile, jana manu, lekha pora manu hobo mon ase koile, apni wapas jabo lagibo. Kuntu jaga pra apni polaise, tate wapas jabo lagibo. Hallelujah. Bishi sal piche te pra hoile bi aru apni wapas jabo lagibo. Etu nimite, etia hoile bi ami ketiaba regret kore. Bosti pra porise, every year to pass kurile bi, ABCD bi poribo likhibo najane, sai kena bi poribo napare. Eneka pori, pori, pori kena alsi lagi jaise. Class to kiman uthise, iman alsi. Kile najane, lesson to tan ola, tan ola hoi jai. Hoile bi jane to najane. Kiman class uthise, iman alsi hoise. Aru Mokokchung te jaise. Class uthi uthi thaki kena to bosti te etia to poria khotom hoise, bosti te etu opor te class na hoise, school na hoise etia to. To town te jabo lage to Mokokchung jaise. Mokokchung te jai kena Mayang Nokcha High School te ami bi porise de. Mokokchung te jai kena Mayang Nokcha High School te jaise, aru to Mokokchung te jai kena school ja to pagal hoi jaise. Etia to English pra, manu pra English pra teaching kuri ase, aru to pagal hoi jaise. Muk khuli kena din bhor makhi khusi khusi kena pohibo, upai nai. Bosti te lotha kotha pra ki koi ase, ki ase bi najani kena, every year to pass hoile bi, ABCD bi najane. Tu tu pass kuri kuri kena Mokokchung te jaise. Mokokchung te jaisile, olop pra hi mental hospital te ja nai. Kiman class attend kuribo, iman hi pagla. Eneka hoi kena exam dia to, first term exam pungjise. To exam dia to maths laga paper first paise, saise 03. Tinta pai kena thakise. 0 pra age thakise aru 3 pai kena thakise na. To saise, ekta, ekta, ekta pra paper to pai ase. Sob to le fail. Ekta te bi pass hua nai. Eneka hoi kena pori pori kena bishi hard lagise, bishi tan lagise. Kile product to biya hua nimite. Etu karne bishi kosis kurise hoile bi paria nai, pori, pori, pori kena alsi hoi jaise. Piting bandi kena bosti jai jaise. Bosti jai kena nodi di bira suru hoi jaise. Jungle khotom kuri kena bira suru hoi jaise. Hoile bi ami etia ketiaba regret kuri toh. Ai enaka tan thakise, oi, easy toh thaka nai. Kile mane ami nijor mon na dia nohoi kena ami laga product pra hi enaka hoise. Etu nimite bishi tan thakise, dukh thakise. Hoile bi ami tu tate pra polai ja nai bole. Tate pra na polai nai, etu logote eni sorom khai kena, dukh kuri kena, kandi kena hoile bi, ami etu logot ji hoile bi jitibo koina, ami bi kosis kurise bole. Jiti kena thakibole thakisile. Aji moi bi lekha pora pai kena na, ekta scholar ekta hoi kena bohi thakibo thakisile. Aram pra foreign di birai thakibo thakisile. Etu pra ami laga brothers khan, brothers sisters khan, ghor manu, khandan manu khan kunba ekdum dangor dangor pori kena, graduate kuri kena, post graduate kuri kena, ekdum depression di bohi thaka khan na. Etu khan log paile ami bishi hashai de etu khan ke. Are, tumi khan ki porishe? Moikhan toh poisa phela nai, poria nai. Baba ama laga poisa bi phelai dia nai. Hoile bi eku mon chinta nai. Tumi khan nishina porile Nagaland te nathakibo toh moi toh. Oh, foreign te hi birai thakibo koina ami takhan ke na, takhan ke gali de. Tumi khan nishina pori kena ase koile Nagaland te bohi nathakibo. Oh, foreign te jai kena bohi thakibo de. Prithibi pura ghurai thakibo koina ami takhan logote gali bi kore, encourage bi kore. Hoile bi ekta time te ekdum kandi kena hoile bi na, kiman dukh hoile bi, kiman hard hoile bi, kiman sorom khai kena hoile bi, ami bi ekdin lekha pura manu ekta, degree thaka manu ekta hobo koina ami kosis kurile, etu logote larai kurile, aji degree manu, degree holder hoi kena thakibo thakishe de. Of course, ami aji hoile bi, etia eneka hoile bi, ami laga degree eku nathakile bi, etu pra ami, etu nimite ami mon chuta ase laga tu nai. Ami pra ki kuribo pare, ami kuri kena eni jai ase. Hoile bi ase tu tate. Aru bi poribole time te thik mon di kena, dukh kuri kena, sorom khai kena, na homai kena, etu logote larai kuri kena, ami pori kena thakishe koile, aru bi kiman bhal hobo thakishe na? Ami ketiaba tu eneka regret hoi tu. Etu pra, poila ami bi napara hoishe, etu tu ami laga capacity nohoi, etu tu napara laga ase, ki kuribo? Baba ama pra bosti pra hi eneka kurishe, poribo mon hoile bi kono bi poribo dia nai, ki kuribo? Bosti di ABCD bi najane laga school pra ami ke poribo dishe koina, jai ase, jai ase koi kena excuse banai kena na. Etu laga right banai kena polai jaise to. Etu pra ekdin ami ji hoile bi wapas jai kena etu logot deal kuribole ase aru bi. Etia hoile bi ami mon di ase to, ami ekdin to aru poribole ase to. Isor pra bhal rasta khuli dishe koile, bacha khan olop dangor hoishe koile, ami ji hoile bi poribole ase aro. Kile poila bacha time te, thik time te, etu logot te kheli ane tu bura hoa piche te hi khelibole ase na. Upai nai. Na khelile aro tor jabo naparibo. Etu logot na khelile aro another level, higher level te jabole dikdar hobo to. Ji hoile bi enekai thakibo koile enekai thaki jabo paribo. Hoile bi opor te uthibo mon ase koile, wapas jai kena aru bi poila charia to na, poila chari kena polai ja laga dushman logo jai kena aru bi larai kuribo lagibo. Hallelujah. Ami khan laga larai to khali Satan nohoi to. Ami khan laga larai to koile ami khan laga dushman nohoi to. Apni aji dukhiya logote fight kuri ase, etu bi apni laga larai ase to. Apni tate pra napolabo lage. Apni laga addiction, apni kiba ekta pra addict kuri kena ase naki? Apni etu logot larai kuri ase na, etu bi apni laga larai ase to. Apni etu logote aji larai kuri kena jiti loa nai koile, apni aji comfortable, Apni laga comfort zone di thakibole mon hoi na, apni laga addiction logoti aji larai kuri kena jitia na gole, bishi sal piche de hoile bi apni aru bi larai kuribo lagibo. Bishi apni laga time waste kuria piche de hi, bishi homoi ja piche de hi, bishi nuksan hoi ja piche de hi, aru bi wapas jabo lagibo, wapas ahibo lagibo. Itu same logoti apni larai kuribo lagibo. Apni better life khushi pai gole. Hallelujah. Apni bhal hola jiban tu khushi pai gole. Aru bi manu nishina olop ucha de uthibole mon ase gole. Apni ji hole bi, kuntu jaga pra apni, kuntu larai tu apni chari kena bolaise, apni tate wapas jai kena etu logot deal kuribo lagibo de. Hallelujah. Etu nimite ketia bi nabolabi. Apni laga larai pra ketia bi nabolabi. Jiti lobi. Giant face kura time te nabolabi. Ketia David pra giant face kurise. Hallelujah. Bola nai de tai. Osor osor di jaise. Giant laga osor osor jaise tai. Giant tu sai kena kiman lamba ase, kiman dangor ase, ki ki hatiyar dhuri kena ase, tai etu bhoi kha nai de. Giant ase, tai chutu bacha ekta ase, chukra ekta ase. Hoile bi tai osor osor jai kena girai dise de. Hallelujah. Etu din tai osor di jai kena girai dia na gole, manu laga awaz huni kena na, King Saul pra koise to, "Tumi to chukra ekta ase, eman giant ekta, ekdam well trained ekta. Kinaka tumi tai logot jai kena khelibo, tumi moribo to." Tai laga king pra bi discourage kurise. Aru tai laga brothers khan pra bi, "Tumi pagla hoise. Moi khan ki sorom khilabole aise, David. Giant logot tumi khelibo koa. Moi khan tak bi napari kena ase to." Ekdam tai laga brothers khan pra bi bishi discourage kurise tai ke. Hoile bi tai kon laga awaz bi hunia nai. Jaise, giant laga osor te jaise, girai dise de. Tai etu na girai, tai giant laga osor te na jai kena tai, giant ase, eman dangor, eman bosto, eman lamba koi kena, tai jiti, tai logot te pra polai jaise bole. Ji hoile bi, aru Goliath to ase to aru. Etu din polabo parise aru hoise nohoi to. Goliath to aru ase to, jinda ase to. Ji hoile bi etu laga problem to aru face kuribole ase ek din tai. Hallelujah. Etu nimite moribi bachibi. Aji ami polaise hoile bi aru kali bi log pabole ase Goliath to. Etu nimite aji ami polabo nalage koina tai osor osor jai kena girai dise de. Aji apni laga giant tu ki ase, kon ase apni jani ase de. Apni laga biya adat ekta tu ase naki? Apni laga khosa tu ase naki? Etu girai na dile apni jiban tu bishi dukh pabole laga ase naki? Etu upor te apni khelibo napare na, etu upor jitibo napare na, bishi dukh pai na, "Charibi. Etu tu ami laga adat, ami laga niyom, ami laga khosa he ase," koi kena apni chari dise naki? Polai jaise naki tate pra? No. Apni polabo nalage. Etu na jitia tak apni pra mehnat kuribo lagibo. Kinaka rasta pra, ki rasta pra, apni laga anger, apni laga khosa tu apni jiti lobo. Apni laga alsi tu ase naki? Aji apni laga giant tu apni laga jiban age jabo napare kena stumbling block thaka tu ki ase? Apni laga alsi tu ase naki? Eku nohoi, enaka he eni charibi, ki kuribo? Ami laga alsi he ase, etu tu ki kuribo? Adat he ase. Apni tate charile, ek din nohole bi ek din apni bishi dukh pra aru etu alsi logote aru deal kuribo lagibo de. Ji hoile bi, apni aji kurise koile bi, aji kuria na koile bi, ji hoile bi ek din aru kuribo lagibo. Aji apni laga alsi opor apni jiti loise koile, aru piche te apni etu laga giant aru log na kuribo. Hallelujah. Apni jiban tu age bari jai jabo de. Etu nimite aji apni jiti lobo lage. Apni laga biya adat kiba ekta khai thaka, choto moto ekta kha, moto kha, sada kha, biri kha, kiba ekta tu ase naki? Etu tu bhal nai, etu thik nai, apni jani ase hoile bi etu opor apni jitibo napare kena. Aya nakhaile bohibo napare, to khai thakibo, ki kuribo? Eku nohoi. Koshish nakuri kena, apni koshish nakuri kena chari dia to na. Koshish nakuri dukh kuribo mon nohoi, apni tate pra polai ja de tu koi ase to. Napolabo lage koi de tu koi ase. Etu logo apni dukh kuri kena morile bi, bachile bi koina apni etu bia adat logote larai kuri kena aji apni jiti lobo lage. Hallelujah. Etu hua nai koile, ek din apni je hoile bi wapas ahibo lagibo. Bishi dur ja piche te hoile bi, bishi sal ja piche te hoile bi, wapas etu laga same dukh dikdar logo apni ahi kena aro bi larai kuribo lagibo de. Etu nimite etia giant opor te, giant osor te jabi. Etia, etia tokori lobi. Etia, etia jiti lobi. Titia apni age te apni laga rasta bon nohobo de. Apni Isor laga calling apni laga jiban te ase naki? Tate para bolai ase naki? Aya, Isor kam kuribole eman dukh. Isor laga kam kuribole eman dikdar. Nohobo koina apni bolai ase naki? Kunba. Apni ji hoile bi wapas ahibo lagibo ek din. Wapas ahi kena calling, apni laga calling ki ase, etu logo apni ek din ji hoile bi aro khara kuribo lagibo. Etu logo ahi kena aro deal kuribo lagibo apni. Etu para ami khan majo te Isor laga calling thaka manu kunba ase naki? Apni deri hoise, bishi sal hoise, Isor para aro tu pahori dise. No, eneka nohoi. Jonah para bolaise. Bolai kena alag rasta jai thakisile. Tai kuntu jaga, kuntu laga ship te thakise, etu sob manu dukh pai jaise. Tai khan para, etia tu le, kon laga galti nimite ase, tai khan etu jadu kuri kena bisara shuru hoisile, Jonah ke paise. Tumi ki hoise tuni hoile, tai koise, "Moi nimite ase, Isor kotha namani kena ami polai thaka nimite ase de. Ami ke pani te phelai dibi," koise. Tai moribole bi mon, Isor laga calling tu ami nahunibo, namanibo. Ki karne Nineveh laga bosti manu khan ami king lage etu khan ke. Nineveh laga bosti manu khan, etu laga city te thaka manu khan ami khushi napai. Biya manu khan ase. Aro moi jaise bole moi ke bi morai dibo bi pare. Etu khan manu khan toh ekdam moi laga khandan manu khan, moi laga forefathers khan ke bishi dukh di kena aha manu khan ase toh, Nineveh bosti manu khan. Ki nimite ami tate jabo, ami najabo. Bolaise de tai. Isor laga calling para bolaise. Pani te phelai kena ami ke moribo dibi koise. Thik ase koina tai khan pani te phelai dise Jonah ke. Jonah para bhabise pani te ami ke phelai dile ami tate para mori jabo. Nineveh te najabo. Pani te phelai dise hoile bi Isor tu le tai ke mati loa, Isor tu tai ke kam assign kuri dia tu fulfill hua nai toh. Etu para Jonah ke moribo dia nai. Pani te phelabo dile bi aro mas pathaise. Hallelujah. Jai kena mas para aro khai loise tai ke. Eman dukh para mas laga pet bhitor te ja piche te hi tai repent hoise de. Wapas ahise de, Isor laga calling te. Ship te thaki kena hela heli kuri thaki ase. Prarthana kuribi, tumi laga Isor logo maaf mangibi, prarthana kuribi, koa tak tai kuri ane de. Maaf bi mangi ane. Ami laga galti para ase de, ami ke pani te phelai dibi koise toh tai. Namanibo, Isor matia toh ami namanibo. Isor patha te ami najabo. Morile bi mori jabo koi kena. Pani te phelaile bi moribo dia nai, mas para kha piche te hi mas laga pet bhitor para hi tai wapas ahise. Na? Tai kuti para polai ase, tate wapas ahi kena, etia toh deal kuri ase ro hoise tai. Mas laga pet bhitor para repent kuri ase ro. Ship te thaka time te repent kurile, mas laga pet toh nabhungibo thakisile. Ship te thaka time te toh ship hila hili kuri kena, tai khan eman bhoi kena, mon dukh kuri kena thakia time te, tai repent kurile. Wapas kurile, eman tak dukh napabo thakisile. Tai laga stubbornness, tai laga mon dan toh na, eman tak thakisile. Mas bhitor para hi tai wapas ahi kena, repent kuri kena, aro etu piche te hi mas te ke Isor command kuri kena, bahar te phelabo dise. Etu piche te hi Nineveh te jaise de tai. Hallelujah. Isor apni logote apni laga jiban te Isor laga calling ase koina apni jani ase koile, napolabi de. Moi bi ekbar polai saise. Hallelujah. Isor para moi ke matise moi jani kena. Hoile bi, moi olop doubt kuri kena aro polaise de adha pra. Pastor kuri thakia piche te, pastor hoi ja piche te hi na, Isor pra ami ke asurit pra miracle kuri kuri kena cholai kena bishi jaga ghurai kena Nagaland adha ghura piche te aro doubt lagise nijor ki na. Nahoi na ki bhabise. Aro polai thakisile. Polai thakisile. Kiman bi saja khaise najane. Kiman bi punishment khaise najane. Hoilebi Isor pra ami ke chari nai to. Wapas naha tak, wapas nakuria tak ami ke punishment dise. Wapas nakuria tak ami ke dukh dise, ami ke hikaise. Hoilebi ami ke chari dia nai Isor pra. Hallelujah. Etu pra wapas kuribo lagise. Wapas kurise. Aro koti pra polaise, ami koti pra charise. Aro tate pra zero pra bishi dukh pai kena aro bi kandi kena aro shuru kurise de. Hallelujah. Dukh dikdar log pai jaisile. Bishi biya pai jaise. Bishi alsi hoi jaise. Sorom din ahisile. Manu ami ke chapai dia laga, ami ke sorom khela laga, ami ke reject kuri dia laga din log paisile, biya pai jaise. Alsi hoi jaise, khosa hoi jaise, mon chutu hoi jaise na. Isor logot, Isor laga kam chari kena polai thakise. Isor kam nakurile bi eku nohoi to, pap te nabiraile hobo to. Isor kam nakuribo etia to. Aru manu para eneka chapabo koile, manu para eneka sorom khelabo koile, manu para eneka dukh dibo koile, ki nimite Isor kam kuribo? Aru to Isor kam pastor nakuribo. Ami business kuribo, pap te to najabo, business kuribo, aru Isor kam kura manu, missionaries khan, pastor khan, tankha napai kena bishi dukh pai thaka khan ke modot kuribo koi kena, ami nijor idea banai kena, Isor kam para polaise to, bishi dukh paise de, bishi dukh paise. Business kuri, business shuru kurisile, ami laga ghor te thaka sob tate para harai dise. Manu tu labh pai, ami tu tate para haraise. Hallelujah. Kile ami laga calling tu thaka nai. Gari purana, kono rokom gari purana ekta thakisile, etu bi jai jaise business te. Aru etu dhar bukia shuru hoise. Etu tu kineka hobo, ki hobo de? Bishi mon jinda na. Underground te khushi, underground te hoile bi khushi jabo na ki na? Tumi khan la pastor tu olop underground te ja nai de. Isor logot te para pola time te na. Apni Isor logot para polai jaile na, sob si nohoa wala tu bi kuribole mon hoi jabo apni. Hallelujah. Apni laga life te kuribo mon na thaka wala tu bi kuribole mon hoi jabo apni. Apni laga jiban te khabo mon nohoa tu bi khabole lagi jabo. Hallelujah. Bishi dukh paise. Ando hobo. Wapas jabo. Ami koti para charise, koti para polaise, tate wapas jabo lagibo. Wapas jaise de. Wapas jai kena aru bi bishi dukh para kandi kena zero para shuru kurise. Hoile bi, ami laga calling te khara kurisile, Isor tu aru bi ami ke morom kurise. Iman tak loi kena aise. Every season, every year tu Isor para manu pathai kena. Hallelujah. Ami ke modot kuribo de, ami ke support kuribo de. Na bhabia, na jania manu pathai kena. Every season Isor para manu ke pathai kena. Ami ke modot kuri, kuri, kuri kena aji tak aise de. Hallelujah. Praise the Lord. Apni laga calling ki ase? Apni laga calling te thakibi de. Na bolabi de. Idea para na paribo. Isor laga calling te, Isor laga rasta te, Isor laga ichha te para thakile hi ami khan jiti pai de. Aji apni ki giant face kuri kena ase, tate para na bolabi. Etu logot deal kuribi. Ji hoile bi jiti lobi. Piche te etu logot te apni na khelibo aro. Piche te etu para apni ke rasta bon na kuribo de. Etu para ami khan crusade organize kurise. Maiki moi jun laga kam tu eneka he ase. Ketia bi hat te thaki kena program na kore. Hat te thaki kena, bandi kena program kurile, 10 sal jaile bi ekta program bi kuribo naparibo. Etu para moi khan etu jani loise. Etu nimite ami khan khali ami khan laga kam kuribo, Isor para tai laga kam kuribo. Ami khan bi ami khan kam kuribo, Isor bi tai laga kam kuribo koi kena ami khan etu jani loise. Eku taka poisa thaki kena crusade organize kura nai. Last year tu le Madam Rose para kha lua khan sob sai dise. Aru manu para tai laga bhai khan para gahori 100 kg dise. Sound system laga sob tai derai dise. Praise and worship khan laga fees tak bi aru tai derai dise. Almost 90% tu tai para sai dia laga hi ase. Enika hoile bi ami khan bishi dukh para par kurise de. Bishi khorcha aru bi, aru bi, aru bi bishi olai. Na bhabia la. Etu sal kon para bi sponsorship nai. Hoile bi eku nohoi. Isor madad kuribo, eku nohoi. Manu laga soul save kuribo lage, etu ase ami khan laga target tu. Manu laga atma bachaile, poisa taka tu Isor laga problem ase koina ami khan eni bisa faith para kuri ase. Etia derabole laga tu lakh derabole di ase. Sound system khan, alag alag ami khan ke madad kuria khan, praise and worship khan, chair 1000 laga dam, gari aha jua laga dam khan sob derabole ase. Etia almost 1 lakh tu derabole di ase, crusade kuria tu le. First night offering aise 12,000 aise. Second night offering aise 10,800 aise. Etia khali ekta service bachi kena ase na. Aru tate kiman offering ahibo, etu hi hobole ase. Tu para first night, second night para aha laga hisab para hoile toh, duita service milai kena 22,800 ahi kena ase toh. To aru kam se kam 80,000 nishina toh aru bi lagi ase. To 10,000 ahi thaka upor te 80,000 to kinaka expect kuribo ami khan ekta service te na? Bishi maiki manu offering ja ra 10 taka toh kin kuri kuri kena olop mon chinta kurise. Etu bar tu moi jun tini hoile 50 to 60,000 thar bukhi bole ase crusade khotom hoile. Na bishi olop mon dukh bi kurise. Hoile bi aro moi jun kotha kurise. Hoile bi eku nohoi. Etu poisa, ami khan poisa nimite kuria nohoi to. Ami khan soul saving nimite kuri ase, poisa tu Isor laga, tai laga problem ase, eku nohoi. Satan para ami khan ki test kuri ase to, moi jun ki bhoi nakhabo de, mon chinta nakuribo. Thar bi bukhile bukhibi, Isor nimite, Isor kam nimite thar bukhile ki ase? Bukhile bukhibi, mon chinta nakuribo de, olop bi koi kena ami jun kotha kuri kena khushi paise. Crusade khotom hoa tu hoile last service te 24,000 aise. Eneka hoi kena toh 30,000 opor te na pungja hoi jaise. 30,000 opor na pungja hoi jaise. Aro ami laga cousin brother ekjon toh bishi mon chinta kuri kena, "Tenehole ami bi ki kuribo? 10,000 hali dibo." Aro tai 10,000 hali dise. Etu thakisile aro bi ami khan laga exhortation nimite matia toh Doctor Roland toh tai bi 10,000 rakhi di kena jaise. Eneka hoina 20,000 make up kurise. Aro tate aro ami laga cousin brother 10,000 hali dia piche te bi, aku chair laga tera bole kiba kuri asile, aro bi 1,000, 1,700 napung dia ase to, tai kinti kuri kuri kena aro ki kuribo to, ami kinti kurise to aro ami halibo koina, aro tai laga pocket halise. Tumi bi kinti kuribole aha te to lab paise koi kena, tai ki pathai dise, tai make up kuri kena dise. Aro sound system laga ami khan, amo band dole, ami ki koile bi tai acha kobole ase, etu para ami bi advantage loise na, upai nai. Etu para 50,000 di kena pathai dise, 10,000 to account number hi, apni laga account number hi mangibo de, ami khan khushi time di pathai dibo, eni mon chinta nokoribo koina. Acha, acha koina tai jaise. Eneka hoi kena ami khan crusade to khatam hoi jaise de. Next morning to Monday bohi kena Tuesday to aro ami journey jabole ase, jaboi lagia laga ase. Etia to kineka journey koribo na, bishi mon chinta. Hoilebi jaga to jabole ase. Tuesday di kam olop kori kena morning di, evening di, evening phale olai jabo koi kena program kori thakisile, morning di ekjon manu ahishe. Morning di ekjon manu ahisile, 10,000 bandi kena ahishe. Apni khan crusade korishe, bishi khorcha kori kena thakibo, aro journey koribole ase. Tel bi ki pra lagai kena birai ase apni to koi kena, 10,000 bandi kena ahishe morning dina. Hallelujah. Ami khan laga Isor kiman bi asurit laga Isor ase. Ami khan bishi bhoi lagi jai no. Giant log paile, dukh dikdar log paile, dukhia log paile na, bishi mon chinta hoi jai to. Hoile bi biswas de ni khara kuri thakibi to. Isor pra ki kori apni jani pabo de, dikhi pabo de. Morning aji sam di jabole ase, morning to ahi jaise, Isor to batha suru hoise manu ke. Unexpected manu na. Jaise, jai kena kam sam khatam kuri kena ahi asile. Thik jemino town par kuribole time di gari to biya hoi jaise. Ball joint to bhangi jaise. Manu ke hudisile, hoise, yate parts napabo koise. Tini hole kinaka hobo na, bishi mon chinta korise. Ami laga maiki ke phone korise, prarthana kuri thakibi to. Ami ball joint biya hoi jaise, aru parts napabo koi ase. Tseminyu pra. Ami laga maiki ke koi na tai ke prarthana kuribo dise. Ami nakobo bhabise. Ami koile tai mon chinta hobo, nakobo na ki bhabise, kintu nohoi. Prarthana kuribo lagibo. Etu pra kobo lagibo koi na. Koi kena tai ke prarthana kuribo dise. Tai ke prarthana kuribo di kena ami olop niche di jaisile, manu ekta khara thakise. "Hi, brother, modot lagi ase ho," koise. "Ki ase?" "Enaka, enaka, enaka hoise, ami pastor ase. Ukha di kam jai kena ahi asile, enaka, enaka hoise ho. Kinaka hobo, parts pabo na nai?" koise. "Aya, itu yate Tseminyu di napai tu itu parts hole. Hoile bi eku nohoi. Tini hole ahibi. Ami laga gari di ahibi," koi na. Tai laga dukan chari kena, tai laga gari pra ami ke bukhi kena, town pura ghurai kena, parts bisari, bisari, bisari kena, Isor morom pra paise. Etu parts to paise. To pai kena to tai ekdum sosta pra dam milai kena dise. "Pastor ase to, morom kuribo lage, sosta pra dibi," koi kena dukan malik logo bishi sosta pra ami ke kini dise. Aro mechanic tai pra bisari kena tai laga gari pra bukhise, ahi kena sob thik thak banai dise. Aro tu mechanic tu rasta pra ami bahar di ola laga ase, etu bishi loi to koi kena bishi mangi ase. Hoile aro etu bi tai ekdum dam milai kena sosta pra kuri di kena kam pura bishi aram pra ami ke kuri dise. Etu pra, brother, apni tu aji moi nimite angel ase de, apni tu. Isor pra apni ke patha laga angel ase de. Ami eku dibole nai de, hoile bi prarthana kuri dibo. Bishi khushi paise tai. Ami prarthana kuri dise. Isor etu manu Tseminyu district te number one business successful ekta manu banai dibi. Hallelujah. Apni laga bacha, apni laga missionary ekta nimite tai eman sacrifice kuri to. Ami eku dibole nai de, hoile bi apni laga asis mangi di ase de. Tseminyu te number one business successful manu tai ke banai kena aro bishi bhal kam kuribo dibi de koi kena prarthana kuri dise, tai bishi khushi pai kena ghor, tai laga ghor bi dikhaise, contact number khan bi exchange kurise, eneka hoi kena bishi khushi pai kena aise. Ami khan biswas te biraise koile na, Isor laga rasta te biraise koile, dukh pa sob to ami khan ke harai dibole nimite nohoi de. Dukh dikdar luk pa sob to kiba ekta bhal olabo nimite thake de. Hoisile etu manu tu Tseminyu town bosti khuli ala tole tai laga grandfather ase koise. Tseminyu town laga malik khan ase. Jai kena ami ke dekha ase tu Tseminyu town te first petrol pump tu moi khan khuli bole ase. Aha moi na inaugurate kuri bole ase, etu ase de. Jai kena ami ke etu bi dekhai ase, ghor khan dekhai ase. Etia apni aha jua kurile ketia hoile bi moi khan laga ghor te nahi kena toh par nakuribi de. Ekdam khushi pai kena na. Tseminyu town laga tai khan bi pioneer ekta. Eneka manu log pai kena bishi khushi pai kena ahishe. Ami khan laga jiban te dukh dikdar log pa sob toh apni para bia para loile apni harai jabo de tate para. Hoile bi apni biswas para loise koile tate para kiba ekta bhal olai jabo de. Tate para kiba ekta rasta olai jabo de. Hallelujah. Etu nimite apni laga jiban te dukh dikdar aha sob toh bia pai kena mon chutu hoi kena nabolabi. Etu logote larai kuri kena jiti lobi de. Tai result tu ki ase, olai jabo. Etu time te apni asurit lagi jabo. Manu khan asurit lagi jabo. Ami khan suku bon hoi jabo, ekta prarthana kuri kena yate sis hoi jabole mon ase. Hallelujah. Praise the Lord. Aji apni ki logote kheli ase? Ki logote larai kuri ase? Apni laga giant tu ki ase? Apni laga bimar tu ase naki? Apni laga dukh dikdar dukhia tu ase naki? Apni laga alsi tu ase naki? Apni laga adat bia ekta tu ase naki? Nohole bi apni laga khosa tu ase naki? Apni laga mistake tu ase naki? Etu logote para nabolabi de. Apni bolaise koile, ekdin ji hoile bi wapas ahibo lagibo. Koti para bolaise, tate wapas ahi kena etu logo aro bi ji hoile bi apni deal kuribo lagibo. Tetia he apni laga rasta tu clear hobo. Hallelujah. Nohole apni tor di jabo napari jabo. Bolai kena jai thakibole bi tor di jabo naparibo. Etu para apni higher level di, bhal jiban di uthibole mon hoi kena ek din realize kuribo etu time di wapas ahibo lagibo de. Kuntu jaga para apni bolaise, tate wapas ahi kena etu logote kheli kena he, etu jiti kena he apni alag level di uthibo de. Hallelujah. Nabolabi, mon dangor kuribi. Giant logote aji osor osor jabi. Giant logote aji apni khelibi de. Hallelujah. Biswas para apni girai dibi de. Nahoise koile, bishi sal piche te hoile bi wapas ahibo lagibo to. Ami to learn kurise. Hallelujah. Etu nimite kiman bhoi laga giant log paile bi, etia tu nabola hoise de. Nabolai. Khara kuribole koshish kore. Hallelujah. Apni laga giant tu apni girai dibole laga homoy ase eji. Apni laga addiction, kiba ekta logote apni larai kuri ase naki? Nabolabi etu logote, dukh hobo de, dukh hobo. Etu upor jitibole dukh hobo, asani nohobo. Hoile bi aji jitia na koile, piche te aro bishi dukh para aro bi wapas ahi kena etu logot khelibo lagibo. Hallelujah. Etia toh bhal homoy ase. Etia jiti loise koile kali toh apni dukh napabo de. Etia jiti loa na koile apni bolaise koile whole life apni dukh pai thakibo toh. Etu logot larai na, etu na jitia tak toh. Hallelujah. Praise the Lord. Kuntu laga kamjor, apni laga kuntu laga weakness toh apni aji khelibole mon nohoi kena, napare hoise, ami napare koi kena apni bolai ase. Tate para apni nabolabi, wapas ahibi. Etu jiti lobi de, apni age bari jabo mon ase koile. Jiban toh age jabo mon ase koile. Hallelujah. Apni etu logot jiti lobi de. Tetia hi kali apni hansi kena confidence para birabo de. Nohole etu laga giant, etu laga enemy toh hodai apni laga age te appear kuribo. Apni ke bhoi khilabo, apni ke sorom khilabo, apni ke doubt khilabo toh tai hodai appear kuribo toh. Apni bolai jaise, tai disappear hoise nohoi toh. Apni na jitia tak tai toh khara ase toh, tai ase toh. Hallelujah. Etu nimite aji apni etu logote jitibo lagibo de. Prarthana kuribo, kuntu logote apni larai kuri ase. Hallelujah. Aji apni mon dangor hoi kena larai kuribole jitibo nimite Isor logot tagot mangibi de. Hallelujah. Eneka hoi kena apni kali laga rasta toh clear hoi kena confidence te birabo de.